Komite Dozir November apela Batimoroan Hotu atu labele fae tutang notisi kona bakasu Bispo Dom Carlos Felipe Ximenes Belo iha sosial media. Iha kuarta semana ne, media online de Groene Amsterdamer, husi Holanda, publika notisia kona abuso seksual ha sor minoridade ne bedes konfia komete husi es bispo dili no laureado Nobel da Paz Dom Carlos Felipe Ximenes Belo. Tambane li usi konferensa ba imprensa ne behalau iha Centro Nacional Sega, sexta semana ne, komite 12 de novembro apela ba sidadão Timoroan Hotu, iha railaran no railiur atu labeli publika tuta notisia ne, tamba se foi impacto la diak ba Timoroan Sira di liu ba uma kreda katolika. Relaciona ho publikasaun jurnalista holandês kona ba akusasaun ex-bispo dili no Prêmio Nobel da Paz Dom Carlos Felipe Ximenes Belo ka tebolu bebai amu belo halu abuso sexual maka ami nebe uluk ye tempo funu conhecido honaran juventude do Rica Soain. Na hora se namkari e a organização no partido político e oin karakato amni apoio no solidariedade ba amubelo hanesan tuir mai ne amhusuba ita minha sociedade de usa media sira hanesan Facebook ka selo selo tan atula lika publica tutan acusação abuso sexual ba amubelo ne nebe ke safe for date benefício ba emaselo no pelo contrário si lori consequência la dia Maita nudar ema católico, no nudar timoroan. Dia que liu, ita entrega no acruc, ba Santa Sé, ca Vaticano ni competência. Auto resolvem. Timor-Leste, horas ne, ia buat dia que balu, que merece, ita publica tutan, tam valor e benefício ba povo, no nemos. Tem que serviço na fatin, ho de combate, buat atira nebe, lori consequência da dia que ba itene povo. Komite 12 November mostra teten, la iha ema ida iha mundo mak perfeitu, ema hotu salanain, nune precisa fo apoio no corazon malu, atu Dom Carlos Felipe Ximenes Belo, belo ultrapassa situação difícil ne, tamba Dom Carlos Felipe Ximenes Belo mos, fone contribuição makas ba processo luta ba independência. Laos amne competência atu hatete, acusação ba mo belo ne, los ka sala. Tang ne, mak ami entrega no hakruk, ba Santa Sé ka Vaticano nia competência. Mai be, bele oinsamos, ami hamrik na fati nia amu belo nia soring, tamba ami consciente kata hanesan ser humano, amu belo, mos bele iha ni fraqueza ka sala ruma hanesan ema ser seluk. Sekarik sala mos, amu belo ni sala individual, nudar fraqueza humana ne, La bele taka kahala konfali amu belu ni hahalok diak barak ba povu na raidob in Timor Leste e tempo naruk no difícil bakoto. Hanesa uluk e tempo funu ohin mos duriko aswain ia na fati obrigação moral atu fo apoio no solidariedade no coragem ba amu belu no ni familia solidariedade no coragem ba igreja católica ho povu Timor Leste tomak tamba amisira nebe uluk ye tempo funu bakotuk ye luta ukurasian yang hetan tulung hetan defesa no proteção hetan solidariedade no coragem husi igreja católica liderado husi amu bispo Dom Carlos Ximenes Belo wan hira autoridade indonesia no nia apoiante sira tolok ne insulta ami duni kair baku no hakanek kahamate ami isi akuja no castigo ami lemlemo ho tempo naru. Ia parte selo konferensi episkopal timorense mos halo konferensi imprensa ho dia to sirne posisaun kona ba kaso bispo Dom Carlos Felipe Ximenes Belo. Konferensi episkopal timorense sidak bele hola posisaun ruma ba kaso ne tamba to agora sidak ia vítima abuso sexual ruma maka to keisa hasoro bispo Dom Carlos Felipe Ximenes Belo. Agustin da Costa, Zuvial da Costa, GMN.